Bankada opozisaun PLP konsidera Ministra Saúde ta'uk atu hatán ba deputadu sira-nia preokupasaun liga ho setór saúde ne'ebé sai polémika iha públiku. Liuhusi sesaun plenária segunda-feira ne'e, deputada Maria Angelina Sarmento deklara, setór saúde iha baze kontinua hasoru problema menus ai-moruk ho ambulánsia, hanesan akontese iha munisípiu Lautém no Bobonaro. Deputada ne'e dehan, família leba de'it mate-isin lori fila ba uma, tanba kareta funeráriu la iha, inklui sentru saúde Laga ne'ebé labele tula pasiente tanba la iha kombustivel ba ambulánsia. Ho problema hirak-ne'e akontese durante tinan rua ona, no kontinua la iha solusaun, tanba ne'e deputadu sira uza rejimentu ho lejitimidade Parlamentu nian, konvida Ministra Saúde mai hodi presta informasaun, maibé to'o agora la realiza. Lain sira, mungkin sira ne'ebé mak sempre suspira kona-ba kestaun saúde nian. Ne'ebé ita dehan bolu mós nia la mai ne'e. Ita atu halo nusá? Tuir loos mak tenke bá hanorin mós nia katak Konstituisaun hatete dehan órgaun soberania sira-ne'e iha interdependénsia ba malu. Tenke fó hanoin mós ba ministra ne'e katak Konstituisaun mak haruka Parlamentu Nasionál ho governu interdependénsia ba malu. Tanba saida? Tanba Parlamentu mak aprova osan. Ita iha lejitimidade tomak atu bolu nia mai presta informasaun iha ne'e. Mas de faktu bolu ba la mai. Nia iha kondisoens atu rezerva nia an atu la mosu iha Parlamentu, nia mai dala ida duni, mas nia ko'alia fali asuntu ida rabies ne'e se la sala. I depois, iha duni pedidu husi Komisaun F nia mai. Mas plenária ne'e nunka mai ida, ne'ebé modalidade ida atu bolu mai Parlamentu ne'e já não faz sentido para ela. Já não faz sentido e já não tem importância para esta senhora. Ne'ebé ita ko'alia modalidade sira-ne'e la iha implikasaun ida. Entaun, liuhusi señór Vise-Ministru para atu hato'o iha ne'ebá. Agora, asuntu sira. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo, simu ona orientasaun husi Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão, hamutuk ho líderes bankada sira, atu halo xamada konvokatóriu ida ba membru governu, inklui Ministra Saúde, hodi klarifika iha Parlamentu Nasionál. Hatete ba Prezidente Parlamentu i líderes bankada sira, ami reuniaun kada kinta-feira, kontinua hatete kompromisu governu nian, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, atu husu ba Parlamentu, halo xamada konvokatóriu ba membru governu sira ne'ebé iha relasaun ho asuntu-asuntu ida-ne'e. Posivel mai esplika mais detalle. Bele litik sira kabil. Mas deputadu sira lakohi uza mekanizmu ida-ne'e, entaun ami ko'alia de'it iha plenária. Alende ne'e, Vise-Ministru, ministra nia hanesan evita halo entrevista ba média. Nia ko'alia ba média, nia hanesan. Nunka ko'alia. Iya. Halo no hatene, nia ko'alia ba. Difisil anu. Portofóliu boot loos, tuir loos nia ko'alia. Tanba se portofóliu boot, nia depois la ko'alia ba média, hanesan tanba maka pergunta sempre mai, ne'e? Tuir loos, sira na'in-tolu ne'e mak ativu ko'alia ba públiku, ne'e di'ak para bele divulga informasaun ne'ebé loos, kuandu señór deputadu sira foti, i loos deputadu sira foti, ne'e ita-nia sosiedade ita-nia liuhosi komunikasaun sosiál, média komunikasaun sosiál sira bele halo diretamente resposta para depois klarifika perante povu, perante públiku, katak termu ida dehan katak servisu saúde ne'e kolapsu ne'e, bele klareza iha públiku, lae, la'ós kolapsu. Mas para hatete la'ós kolapsu, tenke ministériu tutela, ne'e mak tenke esplika. Governante ne'e mós dezafia superiór sira iha Ministériu Saúde atu labele limita asesu meius komunikasaun, no tenke loke espasu ba públiku bainhira atu konfirma kona-ba faktu ruma ne'ebé akontese iha terrenu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.